Dia 28 di òktober nos ta bai tene un symposium tokante stroke, ku ta atake di selebro. E symposium ta promé biaha, pero ya nos a hasi diferente biaha konferensia di stroke ku oradornan asta internashonal. E stroke, e malesa ariba su mes ta algo hopi devastante, e no ta un malesa fásil, e ta un malesa ku pa resto di bo bida bo lo tin ku biba kuné i e ta bai afektá no solamente abo, pero bo alrededor, bo famia, bo trabou, diferente aspekto di bo bida ta bai wòrdu afektá ku e malesa aki. P'esei nos ta kere ku ta hopi importante pa hendenan bin skucha, pasobra hopi hende no ta nan ta pensa hopi lihé di e malesa akinanan, terwijl e no ta dje fásil einanan ora bo tin e malesa ei. E tres main tipo di strokenan ta e blokeo di ader, e e sangramento, kaminda un ader ta rementá den e kabes, i e tia. Eseinan ta e tresnan ku mas tantu nos ta wak. E tipo ku ta eindelijk ta bin mas hopi ta e blokeo di ader. Esei ta esun mas ku ta bin mas frekuente. E tin diferente motibu. Un di nan ta preshon haltu. E kousa mas grandi ta preshon haltu. I kasi mitad di Aruba tin preshon haltu. Hopi hende na Aruba tin preshon haltu. I ya, no kuida e lifestyle, e e diabetes i e por ta tambe den famia. Entonces si un un famia di bo, un wela o mama a yega di haya un stroke, bo tambe tin un risiko ku bo por haya stroke. E mensahe uno ta pa bin e chala, bin skucha kiko bo por siña di e malesa pa prevení. Pasobra esei ta e e e kos di mas importante, purba di prevení. Wèl nos tin diferente personanan ku ta bin duna e chala, e ta variá, nos tin dòkternan, nos tin revalidatiearts, nos tin neurólogo, nos tin ergotherapeut, nos tin ziekenhuishygiëniste, nos tin zaalarts, tin diferente tópiko ku lo wòrdu. E fecha lo ta 28 di òktober, e lugar ta Teresita Center na San Nicolas, e ta banda di warda di polis na San Nicolas. Di e ora ta di ocho or pa ocho or i meinta pa 2 or di atardi i e kosto pa asistí na e symposium ta 35 florin solamente.